So, Gwyliwch dwi'n Arestio Barry, a da ni dros Rabar heddiw yn y parc yn neud golygfa yr Arest fawr. Mae Dani a'r criw i deulu bobl agosa ato fo, i ffrindiau fo, wedi stitcho fo fyny a wedi grasio i'r cops. Ond mae'n ddiwrnod rili diddorol, so mae gen i ni ddigon amser neud nhw. Mae gen i'r tracks allan o falle, a mae gen i ni hyd yn oed ex-copars yma. Yn siŵr bod ni'n neud bob dim yn iawn, so mae'n dod yn rili diddorol. Dwi'n meddwl pan da ni'n neud pethau fel yma rownd Rownd, mae'r integrity o gael yn iawn yn bwysig. Felly mae'n handi bod gen i'r copars efo ni i wneud hynna. So ia, pan fyddai'n dod allan o'r car, fyna 3 car yn marked dod rownd a fydd pobl yn dod allan ac yn arestio fi. A fydd gwir yn cael dod allan gyn Dani. So dwi'n edrych ymlaen, mae dyddiau yma yn wastad yn exciting. Ai dyma diwedd Barry? Gan i weld. Dwi'n meddwl fydd o'r olau i glwad gyn Barry. Ond am y tro, berig mae hwn fydd y diwedd. Action! Action! Hey! Relax! Start to relax, okay? Paid to symud, mae bob dim yn iawn, okay? Start to relax, mama, paid to symud, okay? Begin! Moving on next time. Who is it? So dwi angen i'r peir y gardiau fynd o... Action! Sandra, market, Llen. Action!